Donc, azul fell-awen, azul akk d aḥmayan. Donc, aql-aɣ di la brocante di Oulon. La brocante yebdan acḥal ayagi tura, ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Tt-yerẓ neɣ ur ẓriɣ ara, ad s-ixdem lḥaǧa, ad tt-id-iḍegger, les ordures. Il préfère ad tt-yezzenz à un prix symbolique. Bac akkenni ad yestenfeɛ wabɛaḍ nniḍen yis. Voilà. Donc, tagi umi qqaren la brocante, ttruḥun-d akk un peu partout lɣaci, puisque xeddmen la pub, la publicité, donc ttilin les meubles, ttilin akk aṭas n leḥwayeǧ i yettilin, ad t-id-tafeḍ. Kra n win yesɛan lḥaǧa deg uxxam-is akka ur t-yeḥwaǧ ara, nɛawen-it, ttawin-t-id ar dagi. Donc, ad ken-id-awiɣ ad tḥewsem akka ciṭuḥ, ad twalim, bonjour, ad twalim d acu iḍerrun, même tilawin znuzunt, ama d les sacs, ama d leḥwayeǧ nniḍen. Donc, voilà, ɣef acu yelha. Akken i wen-d-nniɣ daɣen takit zgelli, tiktabin n lakul, wid yesɛeddan le bac, par exemple, tura, terminale, par exemple, yezmer ad, ilaq ad yili un site akka d'internet, neɣ abɛaḍ ad ixdem la page, justement, ad iɛiwen arrac-agi-nneɣ, neɣ abɛaḍ, je sais pas moi, amek ara yili un contact, bac akken ad tili une page i tektabin, bac win akken ur nesɛi ara qabel, nɛawen ddewla n Lezzayer, ur tettsummu ara, xaṭer ẓram ɣlayit mliḥ les affaires scolaires dinna. Donc, a win yesɛan akk ama d crayon, stylo, neɣ acu, préfère ad t-izenz à un prix akka irexsen, wala ad t-id-taɣeḍ di tmurt, winna. Donc, voilà. Donc, la brocante, d tagi diɣen, win yesɛan, atan sswayeɛ d kullec, wagi umi qqaren la brocante. Voilà, atan aytmaten. Rnu-yas beaucoup plus, lɣaci ttemlilin, ttaḍsan, ad twalim akk d izedganen akk d imelḥanen, d ipumpunen irkelli, ama d timɣarin, ama d irgazen-nsen. Tezdeg, a sidi, kul yiwen d acu ixeddem, tilawin znuzunt, ama d lmeqliwat, ama d la vaisselle, ama d ayen yeɛnan akkelli, c'est pour ça xeddmen la brocante. Donc, dagi d lbar, lbirra, win yebɣan yeswa lbirra, s la presse. Ttemlilin, tessen, wa d lqahwa, wa d lnat, lqecc igerdan imecṭuḥen diɣ takit. Dɣa, ad t-id-smektiɣ kan, win yesɛan akka arraw-is, yesɛa lqecc n 9 snin, 5 snin, n 4 snin, ur ten-iṭeggir ara, ad ten-yessired, ad ten-yawi, ad ten-yezzenz i win ad ten-yaɣen. Bac akken ur yettili ara uxeṣṣar i tmurt-nneɣ, d tagi umi qqaren l'économie, wa ad yettɛawan wa, wa ad irfed wa. Donc, voilà. Donc, nekkni s Leqbayel ilaq justement ad norganizi iman-nneɣ i wannect-agi bac ad nemɛawan, bac ad ilin aṭas, aṭas. Atan d la famille, netta d mmi-s, wwin-d, ruḥen-d ar dagi, ad znuzun lqecc n warraw-is, wid mecṭuḥen, wid meqqren dayen, mi jemɛ-iten, tewwi-ten-id ad ten-tezzenz à un prix, ad tafeḍ tura même pas 50 centimes i la chemise neɣ i utriku, alors que nettat, mi nettat tesfaydi, meḥsub tesfaydi n warraw-is. Voilà. C'est tagi umi qqaren la brocante beaucoup plus. Bonjour. Juste, bon, je suis en direct avec Ma Kabylie, en Algérie. Donc, je voulais savoir, c'est quoi la brocante exactement ? C'est que vous faites... C'est les personnes, des particuliers qui viennent exposer ce qu'ils veulent vendre. C'est-à-dire, est-ce qu'il y aura... C'est d'occasion. C'est d'occasion. C'est pas du neuf, hein. Voilà, exactement. Enfin, pour ici, après, peut-être là-bas, il y a du neuf, mais nous, en principal, c'est plus d'occasion. D'occasion. Donc, c'est aussi une journée pour que les gens se rencontrent, pour que les gens, voilà. C'est ça. Voilà, c'est ça. Ouais. Merci. Oui. Merci, c'est gentil. Au revoir, merci. Donc, voilà. Xedmen diɣen takit un restaurant, anda ara ččen lɣaci. Bien sûr, s iṣurdiyen. Dagi tura, anda kan nella, wagi kan restaurant-agi, ad t-ixdem bac, par exemple, ad d-ini, abɛaḍ tudrin akkagi txeddem seksu lɛali, seksu s ubiṣar, eh ben, la spécialité-ines n seksu s ubiṣar ara xedmen. Voilà. Ha-t-an aytmaten, heggan ṭṭwabel, heggan kullec, mi d-tewweḍ 12, ad ruḥen lɣaci ad ččen, bien sûr, c'est payant, meɛna ad teččeḍ akka zdat ijeǧǧigen, meɛna xeddmen la spécialité-nsen. Xeddmen akk les repas, i ileɛqen irkelli. Donc, voilà, d tagi umi qqaren la brocante. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Voilà, d lḥaǧa yelhan. Ayen nekni irkelli diɣen di tmurt-nneɣ, ilaq ur nettsetḥi ara ad d-naɣ lḥaǧa akkagi d'occasion, ma ur nezmir ara ad d-naɣ tajdiṭ. Ulac leḥya deg-s, ay atmaten. Ddiɣ-d akked yiwen, yufa isebbaḍen ɛeǧben-as, yuɣ-iten-id. Tu vois, nekkini zgelli uɣeɣ-d diɣen takit kra iḥerwasen akken ur ten-sɛiɣ ara deg uxxam. Ula t-id-aɣeɣ d ajdid. S wacḥal uɣeɣ-t-id, kan akka, un prix vraiment très bas, voilà, pas coûteux. Atan ay atmaten, umi qqar la brocante, kullec occasion. Ata. J'aimerais bien diɣen takit, parce que nesɛa aṭas, aṭas imerkantiyen, akken i d-nniɣ déjà, di tmurt-nneɣ, imerkantiyen-agi sɛan llebsa, ttaɣen-d, par exemple, Adidas, ttaɣen-d akk llebsa-nni ɣlayen, les Nike, tout ça, ur i ad ten-yeffer, neɣ ad ten-iḍegger, s'il faut, ad ten-id-ixdem akka zdat uxxam-is, win i d-iɛeddan ad ten-yawi. Ad sen-imarki dinna, par exemple, 10 dinars, 20 dinars, neɣ acu, win ad ten-yawin ad s-d-yeǧǧ 20 dinars rrif tewwurt-is. Akkagi i xeddmen diɣ dagi. Win ara yefken lḥaǧa, ad imarki don gratuit. Ad s-yini, je le donne gratuit, donc, ma yella gratuit. Bonjour. Bonjour, monsieur. Je suis en direct avec une radio. Ah oui. Donc, vous faites la brocante depuis quand ? Ça fait longtemps que vous faites ça ? Oh oui, depuis tout petit. Ah, tout petit, d'accord. Et vous achetez d'occasion et vous vendez ou c'est des choses ? Oui, oui. C'est quelle radio ? Chez nous, en Kabylie. Ah oui. Voilà. Donc, oui, oui, je fais ça j'aimerais bien que nous aussi, en Kabylie, qu'on fasse ça. Bah oui. Parce que ça fait partie de l'économie du pays aussi. Bah oui. Par exemple, au lieu de jeter quelque chose, on peut bien la récupérer et la vendre, au lieu de mettre ça. Il n'y a pas de marché comme ça chez vous, alors ? Non, non, les brocantes, non. On a des marchés, mais du neuf. Ah oui ? Oui, mais occasion, non. Ah bon ? Ouais, ouais, jamais. On n'a jamais eu ça. Jamais. Donc, j'aimerais bien que les Kabyles sachent que ça fait partie de l'économie du pays. Bah oui. C'est-à-dire, au lieu de jeter un livre, par exemple, oui, vaut mieux le vendre. Au lieu de le déchirer, vaut mieux le vendre. Et puis c'est convivial. C'est convivial aussi, voilà, les gens. Ça permet de, voilà, justement, j'ai vu. Vous faites des amis. Ouais, exactement. Ouais, ouais. Ça fait un petit peu d'argent de poche. Voilà, pour celui qui vend, et ça fait, c'est-à-dire les gens se rencontrent aussi. Voilà, ouais, voilà. Ouais, ouais. Ouais, j'ai vu qu'il y a un restaurant, il y a un petit bar pour la bière, il y a tout. Ouais, ouais. Ah, c'est formidable. C'est un petit village de campagne ici. Un petit, oui. Mais il y a beaucoup de touristes aussi, hein. J'ai vu des Allemands, des Hollandais, ouais. Beaucoup d'Hollandais, ouais. Des Hollandais beaucoup plus, voilà, par exemple, ils sont là. Oui, oui. Ouais. Des Hollandais, des Allemands. Oui, oui. Voilà, merci quand même. C'est gentil. Merci. Bon, je continue en kabyle, moi, hein. Ouais, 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 ouais. Donc, ay atmaten, akken i wen-d-nniɣ, voilà, c'est des leḥwayeǧ i yellan occasion. Znuzun-tent lɣaci, heddren, ttqeṣṣiren gar-asen, voilà. Donc, nniɣ-as la radio, kagi, bac akken ur ttuqamen ara. Voilà. Bonjour. Ça va ? Oui, merci. Voilà, c'est des Allemands, neɣ acu-ten wigi. Ha-t-an ay atmaten, amek i xeddmen warraw n Ɛisa, init-iyi-d ma keččmen ara lǧennet wigi. Ata tura tiktabin-agi, je suis sûr et certain, ɣran-tent warraw-nsen. D'ailleurs, atan ttbanent belli c'est des livres n warrac imecṭuḥen irkelli, tafeḍ d arraw-is, ɣran-t. Umbeɛd tura tewwi-t-id ad t-tezzenz, mačči à moitié prix, c'est-à-dire, atan, un CD à 1 euro. Voilà. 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 Voilà, 1 euro, par exemple, le film, 1 euro, un DVD. Voilà. Belmondo, voilà. Alors, lukan ad t-id-taɣeḍ di tḥanut d ajdid, ça va te coûter waḥed 15 euros neɣ 10 euros, ad tafeḍ. Voilà, lqecc-is diɣen takit, la dame-agi, lqecc n warraw-is, atnan, ad tafeḍ meqqrit tura dayen d irgazen. Asmi sɛan 5 ans, asmi sɛan warraw-is 5 snin, asmi sɛan 4 snin, asmi sɛan 3 snin, ttawi-ten-id, znuzu-ten. Allez, viens. Voilà, c'est quelque chose de formidable. Donc, s wacu lhan daɣen takit, tettwalim, ama d imcac-nsen, ama d iqjan-nsen, vraiment, c'est d amcic, d aqjun, fkan-asen leqder, fkan-asen lqima, cucufen-asen, ssiriden-asen, mačči am nekkni, fizeɛ syin, ɛeddin, amci syin, ṣṣeb syin, d ayen neḥfeḍ d'ailleurs nekkni, ulac akk akinin deg uxxam. Ahan umcic-inna iqqar mi efk-as ad isew, ma ifud neɣ efk-as i uqjun-inna lmakla neɣ xaṭi, direct fi ssaɛa. Bonjour. Voilà, donc, aytmaten, ara tettwalim, lɣaci iruḥ-d un peu partout, bien sûr, s leqrub akk ad tafeḍ, mais llan les touristes parce que il y a des villes juste à côté, llan les hôtels, donc ça commence quand même à reprendre les touristes, tmurt-agi, mačči am nekkni, ɣelqen-aɣ-d akk tiwwura, ula tmurt-nneɣ ur nezmir ad nruḥ, ilaq alamma nɛedda di l'hôtel-nsen, i l'hôtel-nsen, di Lezzayer-nsen. Les Algérois-agi bɣan ad ɣ-ččen ar iɣes. Ilaq bac ad ruḥeɣ ar Tizi Uzzu, ruḥ ad sɛeddiɣ. Ilaq i l'hôtel, ad sɛeddiɣ di l'hôtel kada wa kada, bac akkenni, voilà, ha-t-an. Ad ttawḍen akk medden. Ahan ihi, aytmaten, cukkteɣ d ayen yelhan i d-nenna. Cukkteɣ d ayen, amek ad d-iniɣ, d ayen yessefraḥen mliḥ. Tettwalim, dɣa beaucoup plus tiktabin, kul lǧiha s tektabt. Ha-t-an, nekkni lqern 14 d yiwet tektabt, ar tura mazal-itt d tinna. Wigi atan ččuren d tiktabin. Ad lḥuɣ akka alamma ɛyiɣ d tiktabin arkulli. Wa, wigi d wid yettnadin ɣef le savoir, mačči d l'idéologie-nni islamique swayes leḥḥun. Wigi leḥḥun ttnadin le savoir. Le savoir-agi, aytmaten, mačči ur yezmir ara lɛebd ad k-t-id-ifk s yiwet tektabt. Impossible. Yiwet tektabt qui dit toujours les mêmes trucs, les mêmes paroles. Nekkni ad tettwalim un peu partout dagi, anda truḥeḍ ad tafeḍ tiktabin. Taktabt, kul ma ad tt-teɣreḍ, ternu tfettaḥ lmux, amecki tettetteḍ sserdin. Qqaren-ak win itetten aṭas n sserdin, lmux-is ifettaḥ. C'est-à-dire, il se développe. Ben, le développement-agi, justement, tektabt am sserdin, ma tettetteḍ sserdin, alors que nekkni ctaqen-aɣ-t. Ctaqen-aɣ sserdin bac ad neqqim, sserwan-aɣ tineslemt, ctaqen-aɣ sserdin bac ad yeqqim lmux-nneɣ iɣleq, ad ɣ-sselḥun akken i sen-yeɛǧeb. Voilà, aytmaten, wwḍeɣ-d ar taggara live-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. D acu nniḍen ad d-iniɣ, ha-t-a, wagi xaṭer d abaraj, rrif n wasif, ad xedmen-as même les bancs, anda teqqimeḍ, tout ça. Donc, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan, yettɣaḍ lḥal, nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal. Acuɣer nekkni ur nezmir ara ad nemɛawan akka gar-aneɣ? Acuɣer l'Algérie, par exemple, ur tezmireḍ ara ad tceggɛeḍ ar tmurt taqbaylit, ad tceggɛeḍ lḥaǧa d'occasion syagi, alors que takeṛṛust n 2010 dagi, c'est qqaren occasion. Tu vois, ayɣer ur nezmir ara ad nceggeɛ takeṛṛust n 2005? Ayɣer iberriyen n 1954 mazal-iten leḥḥun di tmurt, takeṛṛust n 2003 dagi, d double vinni n tmurt. Xaṭer iberdan lhan, ulac d acu ad tt-ixaṣṣen tkeṛṛust n 2003, 2004, 2005, mačči ala annect-nni, aṭas n leḥwayeǧ-nneɣ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ar tikkelt nniḍen.